update dulu perkembangan anakan di kandang aviari, guys. Kita intip dulu kayak apa. Udah 3 poin, alhamdulillah udah besar-besar, mantap. 3 poin. Kita lanjut, kita intip lagi di kandang satunya. Oke guys, jangan kemana-mana, last time. Kita akan lanjut intip anakan yang ini dulu, guys ya. Oke guys, sekarang posisi sudah ada di dalam. Gitu, kita akan intip lagi anakan. Alhamdulillah udah besar-besar. Alhamdulillah. Poin 2 ekor, yang di sebelah 3 ekor. Alhamdulillah.